Саламлатпӑр, хисеплӗ куракансем! Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче чӑвашсен паллӑ фольклорисчӗ, литература тӗпчевҫи, поэчӗ тата текстологӗ Геннадий Федорович Трофимов-Юмарт 80 ҫул тултарчӗ. Ҫавӑнпа та паян эпир хӑнана унӑн пултарулӑхне питӗ лайӑх пӗлекен хисеплӗ хӑнасене чӗнтӗмӗр. Вӑл, паллах, эсир пӗлекен Виталий Григорьевич Родионов профессор тата Чӑваш патшалӑх университетӗн доценчӗ, фольклор тӗпчекен Ирина Галина Геннадьевна. Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ хӑнасем. Сывлӑх сунатпӑр сире те. Геннадий Федорович, чи малтанах тавтапуҫ пирӗн пата паян килнӗшӗн. Сирӗн халь республикипех ӗнтӗ паллӑ юбилейсем иртеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхине пӗлекенсемшӗн, чӑваш литературипе, чӑваш сӑмахлӑхӗпе кӑсӑкланакансемшӗн халӗ питӗ пысӑк уяв, сирӗн юбилей вӑл. Вот ҫавна май сирӗнтен ыйтас килет, эсир халь чылай хушӑ ӗҫленӗ литература анинче, чӑваш сӑмахлӑхӗн анинче, ӑна эсир мӗнле хаклатӑр паянхи куҫпа пӑхса? Ман шутпала, хальлӗхе пирӗн литература анинче те, тӗпчевре те ӗҫлекенсем алӑ лармаҫҫӗ, нумай пысӑк ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек шутлатӑп эпӗ. Хамӑр халӑх шухӑшне, пурнӑҫне, культурине аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ну, эсир ытларах ӗнтӗ вулакансем сире поэт пек пӗлеҫҫӗ. Эсир хӑвӑр поэзи, сирӗн вуннӑ ытла кӗнеке пуххи тухнӑ. Ытларах халь пӑхса тухсассӑн мӗн асӑрхама пулать? Чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ кӑсӑклантарать сире. Чӑваш халӑхӗн историйӗ, унӑн йӑли-йӗрки, ырӑ йӑлисем. Вот мӗншӗн ҫавӑн пек ҫулпа кӗрсе каяс тенӗ эсир? Вӑл тахҫанах ман ҫамрӑк чухнех ҫапла шухӑшчӗ. Ытти халӑх поэчӗсен пултарулӑхне сӑнатӑн та кашни пултаруллӑ чи чаплӑ сӑвӑҫ темелле хӑйсен хӑй халӑхӗн сӑн-сӑпатне, йӑли-йӗркине, культурине, историне сӑнласа пама тӑрӑшать. Мӗнле ман ҫавӑн пек япала шӑнӑр, тытӑм тупасси тесе эпӗ нумай асапланнӑ тесен те юрать. Анчах малтанхи вӑхӑтра сӑвӑсем ҫырма та, статьясем ҫырма та питӗ шухӑш ҫукӑнччӗ. Малтан эпӗ учительте ӗҫлерӗм ӗнтӗ, ун чухне ӗнтӗ ытларах ӗнтӗ вӗрентӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Кайран кӗнеке ыйтассинче те пӗр пилӗк ҫул ӗҫлерӗм. Ун чухне те ҫав шухӑшсемех пулнӑ. Анчах кулленхи ӗҫ нумаййипеле ун чухне тата ӑс-хакӑл та, хӑнӑху та сахал, нимех те тӑваймарӑм. Кайран хайхи институтра 36 ҫул ӗҫлерӗм. Университетра тата Итали патӗнче тепӗр 5 ҫул ӗҫлерӗм. Вот ҫав вӑхӑтра ман ытларах халӑхӑн историне, культурине, йӑли-йӗркине сӑнама, ун ҫинчен пӗлме нумай май килчӗ. Институтра архив та питӗ пуян, библиотека та питӗ пуян. Ӗҫ укҫи пӗтӗр пулсан та эп унтан пӑрахса каймарӑм. Ахаль пӗр-ик хутчен пӑрахса каяс шухӑш та пулнӑччӗ-ха та. Юрать мӗнле каламалла. Куҫса каймарӑм. Шӑпи ҫавӑрса тухнӑ Куҫса кайнӑ пулсан хальхи пек шая ҫитсе хальхи чухлӗ ӗҫлесе хӑвараймастӑмччӗ. Василий Дмитриевич мана пӗррехинче куҫса каясра тытса чарнӑ иккен. Экскурсовод илнӗ хыҫҫӑн ун вырӑнне ӗҫе вырнаҫма калаҫса татӑлнӑ икӗ эрне хыҫҫӑн кайрӑм ӗҫе кӗме тесе хӑйсем малтан шантарчӗҫ те кайран эпӗр хамӑр ҫынсенченех тупӑрӑмӑр-ха теҫҫӗ. Тепӗр ҫулталӑкра пӗлетӗп, Василий Дмитриевич ан илтӗр тесе каланӑ. Мана институтра ярасшӑн пулман. Ну, Ӑна эп кирлӗ ҫын пулнӑ иккен. Ну, вӑл тӗлӗнмелле. Малтан кӳрентӗм. Кӳрентӗм, а халӗ уншӑн тав тӑватӑп. Василий Дмитриевич тӗлӗнмелле мал шухӑшлӑ ҫын пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш сӑмахлӑхӗшӗн сире упраса хӑварнӑ. Чӑваш халӑхӗшӗн сире чӑваш сӑмахлӑхӗнче упраса хӑварнӑ. Ҫапла пулса тухрӗ. Кайран вилес умӗн те ман пата час-часах шӑнкӑравлатчӗ, чылай япала пирки сӳтсе яватчӗ. Питӗ темле мӗнле каламалла, лайӑх хутшӑну пулчӗ. Вот вара ҫапла, вара темиҫе ҫав 20 ҫул ӗҫлекеленӗ хыҫҫӑн унта-кунта ӗҫлекеленӗ. Пӗтернӗ хыҫҫӑн институтра историпе йӑла-йӗркепе культурӑпа халӑх ӗмӗрӗпе литературипе лайӑх паллашнӑ хыҫҫӑн вара ман шухӑш ҫирӗпленме пуҫларӗ. Эп кӑштах поэмӑсем те ҫыркалама пӑхкаларӑм. Бля, майран пулчӗҫ калле малта Хусана ҫинчен ҫӑлӑнӑҫ ҫырнӑччӗ. Ӑнсӑртран манӑн Литва халӑх поэчӗ Юстинус Марцинкевичпа ҫыхӑну тытма тӳр килчӗ. Унтан пӗр журналист Шкультаускас килнӗччӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи эвакуаципе килнӗ ҫынсен ҫулӗ-йӗрӗпеле. Ҫавӑнпала тӗл пулса эпӗ Юстинкевичус вӗсене куҫарма пуҫланине куртӑм та Марцинкевичус хӑй ман пата тавҫӑрса ҫырса ячӗ. Кӗнекесем яма пуҫларӗ, ҫырусем яра пуҫларӗ. Эп хам та ӗнтӗ хуравламасӑр тӑман. Мана ҫаврӑнарӗ. Эсӗ те хун халӑхӗн Тӗпренчӗкӗ. Тӑхӑмӗ терӗ мана. Ҫав мана мӗнле каламалла, шыв, шыв сапса, темле ҫӳҫентерсе яни пек ҫӗклентерсе пӑх-ха, ытти халӑхсем пире мӗнле шухӑшлаҫҫӗ тесе. Вара, халь ман ун чухне мӗнле каламалла, халӑх историйӗпе нумай материал пухӑннӑ, сӑнавсем, шухӑшсем, сӑнавсем темелле. Вара хӗрсе ҫырма пуҫларӑм. Ну, кӗҫех те ман тата суккӑрланса ларма тивчӗ, тиврӗ. Вара пушӑ вӑхӑт ытларах пула пуҫларӗ. Вара ҫак юлашки 20 ҫул хушшинче эпӗ халӑх 2000 ҫулхи пурнӑҫӗ ҫинчен Мерчен кайӑк йӗрӗпе ятлӑ поэмӑсен ярӑмӗ 18 поэма ҫыртӑм. Унтан 14 пьеса ҫыртӑм, каллех улӑх халапӗсем тӑрӑх ачасем валли. Каллех унта историе самаях кӑтартма тӑрӑшрӑм. Унтан поэмӑсен кӗнеки хатӗрлерӗм. Пирӗн пурнӑҫ пултару ят патӑм эпӗ ӑна вӑл кӗнекене. Вӑтах пӗлтӗр кӑна кӳҫ поэма ҫыртӑм. Александр Фукс ҫинчен, Чӑваш Гомерӗ шелепи ҫинчен тата чӑваш халӑх историне ытти халӑхсен литературинче епле сӑнласа панӑ авалхине унта китайла, арабла, эрменле, латинла, авалхи вырӑсла ҫавсене ярӑмласа кӳршӗсен вӑйӗпе ятлӑ поэма ҫыртӑм. Вот ҫапла вара ман мӗнле каламалла, тӗп ӗҫсенчен пӗри ҫавӑ тесе шутлатӑп. Питӗ, питӗ тава тивӗҫлӗ ӗҫ тӑватӑр эсир. Чӑннипех те питӗ пысӑк ӗҫ туса пыратӑр. Хӑвӑр сывлӑхӑра шеллемесӗр те. Вот хӑй вӑхӑтӗнче ӗҫлеме те йывӑр пулнӑ. Анчах та чӑваш литературине нумай пуянлатассишӗн, пуянлатас ӗҫре чӑваш литературине сарас, тӗнчене сарас тӗшпе, тӗлӗшпе эсир Виталий Григорьевич Родионовпа питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫавӑнпа та сирӗн ӗҫӗре Виталий Григорьевич Родионов профессор питӗ аван пӗлет. Ҫавӑнпа та уна сӑмах парар-ха, каласа хакласа парар-ха, мӗншӗн тесессӗн ҫав тери авалхи текстсене тупса палӑртнӑ иккен эсӗр Геннадий Федоровичпа иксӗр. Ҫапла Геннадий Федоровичпа 74-мӗш, 75-мӗш ҫулсенче паллашнӑ студент чухнех. Кайран института вӗренме ӗҫлеме илчӗҫ ӗнтӗ мана, аспирантурӑна карӑм кайран. Ну вот маншӑн вӗсем яланах Анатолий Васан, Юрий Артемьев, Геннадий Юмарт, вӗсем манран аслӑрах туссем пулнӑ, мана пулӑшса пыратчӗҫ. Вара эп аспирантура вӗреннӗ ҫулсенчех Юмарт пуҫтарнӑ вӗрӗсуру чӗлхисем, кӗлӗ сӑмахӗсем пӗле диссертаци ҫавӑрса хутӑм. Тӗрӗссипе каласан, диссертаци пайти Геннадий Федорович ман диссертаци пайти санра та пур. Эс мана пулӑшшӑн, питӗ материалсем парса вӗрӗсуру чӗлхисене кӑлармарӗҫ кӗлӗсене ун чухне. Ҫав халӑх сӑмахлӑхӗн ултӑ кӗнекел, ултӑ томлӑ, ҫичӗ кӗнекеллӗ пуххине кӑларнӑ чухне Геннадий Федорович вӗрӗсуру чӗлхисемпе, кӗлӗ сӑмахӗсемпе ӗҫленӗччӗ. Ман диссертаци ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ каллех. Вот кайран вара хайхи эпир каллех института таврӑнсан пысӑк проект ун чухне революцичченхи чӑваш литературине тӗпчемелли. Вот эпир ӗнтӗ ҫине тӑрсах пӳлӗнтӗмӗр. Малтан проспектра Михаил Федоровран кӑна пуҫланӑччӗ. Кайран. Юмарт ыттисем калӑпӑр. Мӗнле-ха те Михаил Федоров вӑл 19-мӗш ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурри кӑна. Вара ӑҫта пулнӑ унччен пирӗн халӑх? Ӑҫта? Тӗн кӗнекисен сӑввисене кӑларма юрамасть, ытти мӗнпе юрамасть каллех. Анчах тепӗр ҫине тӑрсах ӗнтӗ вара уйрӑмах Геннадий Федорович питӗ материал нумай пухрӗ. Пичетлесе кӑлартӑмӑр чӗлхи чӑваш литератури хрестомати. Вӑл виҫӗ тома, виҫӗ кӗнекеллӗ пулса кайрӗ вӑл. Вот пӗрремӗшӗ ӗнтӗ вӑл 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗччен, 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗпе икӗ кӗнеке. Вот ҫавӑн пек пысӑк ӗҫсем турмӑр. Калама май ҫук. Вот турхансене, мӗнпур пӗртӑван турхансене, Григорий Филиппова, Максим Арзамасова, кам кӑна унта ҫук, Геннадий Федорович тупса, малтанласа, халӗ пӗрсене чылайӑшне шкул программине те кӗртме вӗрентетпӗр. Ҫав енчен, паллах, Геннадий Федоровичӑн ӗҫӗсем питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе каласшӑн. Унта тата тепӗр интереслӗ истори пулнӑ иккен. Айхипе ҫыхӑннӑ вӑхӑтсем мӗншӗн тесен вӗт-ха вырӑс литературинче те пулнӑ пек тапхӑр, чӑваш литературинче те паллах ҫын пек тапхӑр пулнах вӑл. Ҫав тапхӑр ҫинчен каласа парсамӑр. Ҫакӑн пекрех пулчӗ-ха. Майӗпе эпӗ ытларах ӗнтӗ суйнӑ чухнех палӑртнӑ-ха та, ытларах Франци поэчӗсем антологие редакциленӗ чухне 68-мӗш ҫулта ҫывӑх, уйрӑмах ҫывӑхланса ҫитрӗм. Кайран вара ытти антологисем, Венгри поэчӗсем, Польша поэчӗсем кӑларнӑ чухне те пӗр 30 ҫул ҫыхӑну тытрӑмӑр. Вот вӑл хӑйӗн хӑй ҫинчен ҫырнӑ чикӗ леш паллӑ тӗпчевҫӗсен статйисене ярса паратчӗ вырӑсла куҫарнисене. Чехла, нимӗҫле, унта венгрла тата ытти те. Ҫавӑнта Айхи ҫинчен питӗ мухтаса ҫырнӑ. Айхи оставляет столбы на пути развития будущей поэзии тесе ҫав пек каланисем те пур унта. Эп ҫавӑн пирки пӗррехинче хамӑр пай пуҫлӑхне каларӑм та, Ехресин Сергеевна Северовнӑна унтан ӗнтӗ сӑмахма ҫапла каласа хутӑм. Ӑна тем Ҫеҫпӗлтен те пысӑк хак параҫҫӗ тесе ӗнтӗ. Вара мана ҫавӑн пирки айӑплама пуҫларӗҫ. Эп хам ытла шутлап тесе каламарӑм вӗсене эпӗ. Ҫынсем ҫапла шутлаҫҫӗ, ҫапла ҫыраҫҫӗ тесе ӗнтӗ. Хайхи Обком тарана ҫитнӗ писатель пуҫлӑхӗ Дедушкин та пуҫӗ пухӑва пат пухӑва пуҫланине каларӗ. Ай, ман тепӗр хут тухса калаҫмаллаччӗ. Ҫынсем калаҫса юхӑнчӗ, ҫапла вӗсенче мана студент чухнехи пӑтӑрмахсене те аса илчӗ ҫунта студент чухне те как шушал пулса иртнӗччӗ. Вара Атя Юмашка, что делать, что делать тет. Никогда не шарламасть. Расстрелять! Терӗ вӗҫлерех ларах хыҫа ларса. Тухрӑм та калам ҫӳлтисем Ҫавӑн пек самант пулса иртрӗ. Вот ҫавӑн ҫинчен кайран хайхи сӑвӑра ҫырнӑ. Ӑна ҫав Палӑрӑм ятлӑ сӑвӑра вырӑсла проявление ятлӑ. Ҫавӑн пек япаласем кӑна мар, ытти япаласем те пулкаларӗҫ. Апла пулсан юхӑма хирӗҫ кайма хӑраман эсир. Виталий Григорьевич, эсир унччен пӗлеттӗр вӗт вӑл фактсене. Ҫапла, ҫапла. Каласа парӑр-ха. Ну, кунта мӗн каламалла? Чӑнах та ун чухне эпир хӑйне евӗрлӗ пирӗн пая ун чухне литературӑпа фольклор пайне вӗсем хӑйне евӗрлӗ забастовщиксен кӗтесӗ пек мӗн тӑватчӗҫ, куратчӗҫ. Эпир тем те хӑтланнӑ, Тупаҫҫи унта тата каярах килсен те вӑл Кирилл Кириллов, эпир мӗнле калас, ҫӗнетӳ тӑвакансем пулнӑ. А тӗрӗссипе каласан, ҫав малтанхи гварди вӗсем Юман ҫинчен калаттарман, Аленов ҫинчен калаттарман, Милли ҫинчен калаттарман, тата ыттисем пурте эсер, апла-капла чӑн-чӑн коммунист пулнисене кӑна ӗнтӗ вӗсем ҫыртараҫ, лешсем ҫинчен аса илтермеҫҫӗ. Эпир вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗсен хайлавӗсене кӑлара пуҫларӑмӑр. Вот чи малтан калап Геннадий Федорович ӗнтӗ поэзипе ҫырнисене, прозӑпа ҫырнисене, Аленов хайлавӗсене, Хури, Тимахви Хури хайлавӗсене Васан пуҫтарчӗ астӑвап. Эрне кӗнекене кӑлармасть, ҫавсене курнӑ та 4-5 ҫын. Ҫын рецензи ҫырнӑ, ой, кӑшкӑраҫ, пухура сӳтсе яваҫ. Но эп кайса пӑрахасшӑнччӗ директор умне. Апла хӑвӑр кӑларӑр тесе, мӗн тӑваймастпӑр тесе. Вара кайран чеелентӗмӗр, уйрӑм вырӑн калӑпӑр. Турхан Яккӑвӑн Хветӗрӗнччӗ пулмалла. Ҫӗвӗҫ ҫынни темерӗн, вырӑс ҫынни, ҫынни темерӗн. Ӗҫне, пуҫне пуҫӑнман, чей ӗҫне пуҫӑннӑ темскер ҫапларах мӗн пулчӗ. Сӑва кӗрттермест. Геннадий кама калать леш Горшковне. Хӑш вот вырӑс ҫынни теме юрамасть, вырӑс ҫынни упле калма юрамасть. Юрать, атя ҫав вырӑна кӑларса пӑрахатпӑр, сывви юлтӑр. Вара ҫавӑн пек хӑтланкаласа уйрӑм вырӑнсене ӗнтӗ кӑларса пӑрахатпӑр, чи кирлӗ сӑввине кӗртес пулать. Кайран унта мӗн пулнине тепӗр хут мӗн тума пулать. Вот ҫавӑн пек чееленсе мӗн туса кӑларкаласа ятӑмӑр вара пӗрна. Йывӑр тапхӑрсем пулнӑ. Йывӑр, хӑрушӑ йывӑр пулнӑ. Вот кунта Геннадий Федорович вӑл чи малта леш Матросов пек амбразурӑна хуплаканни вӑл пулнӑ. Питӗ, питӗ шухӑ пулнӑ. Вӑл ҫемҫен каланӑ. Расстреляйте тесе ҫемӗк, кӗпене ҫурса ҫемӗк каларӗ вӑл. Кун ҫӑмӑллӑн каларӗ вӑл. А ҫемӗк пек пулнӑ, тӑвӑлса ҫитсе каланӑ ун чухне вӑл. Тӳсеймерӗ. Тӳсе, а мӗнле вара? Пурте ӑна хирӗҫ. Шутласассӑн пуҫ ҫаврӑнса каймалла чӑннипех те. Мӗнлерех йывӑр самантра ӗҫленесӗр. Ну, тепӗр ӗҫӗнче каларӑмӑр сире фольклорист пек пӗле пӗртерӗмӗр. Мӗншӗн тесен эсир чӑваш фольклорӗпе чылай ӗҫленӗ. Ун ҫинчен пирӗн халӗ фольклор анине туртса пыракан Галина Геннадьевна питӗ аван пӗлет. Вара тархасшӑн каласа пар-ха ун фольклорти ӗҫӗ ҫинчен. Геннадий Федорович наукӑна фольклористика анине 70-мӗш ҫултан тытса пырать, туртса пырать вӑл. Чи пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри, вот Виталий Григорьевич та каларӗ, 70-мӗш ҫулсенче тӗпчев наука институчӗ проектпа ултӑ томлӑ ҫичӗ кӗнекеллӗ халӑх сӑмахлӑх пуххи кӑларать. Унта тӗп редакторӗ те, вот уйрӑм томсен умсӑмахне ҫыраканӗ те Геннадий Федорович Юмарт пулса тӑрать. Тепӗр пысӑк ӗҫӗсенчен асӑнас килет ман чӑваш халӑхне, чӑваш эпосне парнеленине эпир мухтанма пултаратпӑр. Ытти халӑхсен умӗнче те пирӗн те ҫак эпос кӗнеки пулса ҫитрӗ. Малтанхи кӗнеки унӑн 1993 ҫултах тухрӗ Улӑп халапӗсем. Вот халь 2004 ҫулта каллех вот кунта проект авторӗсем Виталий Григорьевич та ларать сӑмах кӗнекере. Чӑваш гуманитари институчӗ 50 томпа чӑваш халӑх сӑмахлӑхне кӑларма палӑртнӑ иккен. Вот ҫав 50 томра мӗнле-мӗнле жанрсем пулмалла, мӗнле вӗсене калӑпламалла тата ытти те кашни томра мӗн пулмаллине ҫырса хатӗрленӗ. Вот 2004 ҫулта тухрӗ халӑх эпосӗ кӗнеке. Мӗншӗн уншӑн эпир савӑнатпӑр, мӗншӗн тесессӗн халиччен юмарччен каланӑ кӗнекесенче калӑпӑр материалне кура, паллах, нумай шухӑша пӗтӗмлетме калама пултарайман тӗпчевҫӗсем. Вот ҫак кӗнеке тӑрӑххӑн эпир паян калама пултаратпӑр. Чӑваш халӑхӗн сунар тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ культури те унта ӳкерӗннӗ, кӗтӳ тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ культури те ӳкерӗннӗ, тата ҫӗрӗҫ тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ культури те ӳкернӗ. Тата питӗ паха умсӑмах ҫырнӑ ҫак кӗнекен. Умсӑмахӗнче эпир мӗн куратпӑр-ха? Халӑх эпосне тишкерни кӑна мар, кунта Геннадий Федорович питӗ хитре шухӑшсем калать. Иккен пирӗн эпос вӑл прозӑлла ытларах хывӑннӑ, ҫав вӑхӑтрах пирӗн сӑвӑлла эпос хывӑмӗсем те сыхланса юлнӑ. Вот ҫак тӗслӗхсене те Геннадий Федорович ку кӗнекене кӗртрӗ. Эпир уншӑн чӑнах та мухтанмалла, савӑнмалла тата тепӗр ҫул-йӗре те асӑрхаса хӑварать. 27-мӗш ҫултан чӑваш писатель-поэчӗсем чӑваш эпосне чӗртсе тӑратас тӗллевпе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Вот темиҫе писатель хӑйӗн пултарӑвӗнче калӑпӑр Ҫемен Элкер те темиҫе хут чӑваш эпосӗ Шелепи те тата ытти те пурте хутшӑнаҫҫӗ. Мана мӗн килӗшет ҫак ӗҫре Геннадий Федорович ҫак писательсем ҫырнӑ улӑп халапӗсем ҫине таянса ҫырнӑ япалисене хаклани. Вот вӗсем мӗн чухлӗ халӑх традицийӗсенчен, халӑхра упранса юлнӑ халапсенчен аяккарах кайма пултарнӑ, хӑйсенчен нумай кӗртнӗ тата ытти те ҫак япаласем питӗ паха материалсем шутланаҫҫӗ. Тата пирӗн ятлӑ улӑпсем те пуррине тупса палӑртма май килчӗ. Вот кунта брат. ГТЯ Хӑнара питӗ хитре статья эсир ҫыртӑр, Геннадий Федорович. Кайран ҫак Хӑнар паттӑр пирки хывӑннӑ халап пирки Виталий Григорьевич та хӑйӗн ӗҫӗнче хӑмӑркка тесе палӑртса вот вирьял чӑвашсен фольклорӗнче тӗл пулакан сӑнар тата ытти те. Вот ҫакӑн пек паха япала эпоспа чӑннипех те мухтанмалла тесе калашнӑ эпӗ. Тата тепӗр япала пирӗн мифла эпос тӗсӗсем те, паттӑрлӑх мифла эпос тӗсӗсем те пуррине палӑртса хӑварать Геннадий Федорович. Вот паттӑрлӑх эпосӗ пурри пирки маларахри тӗпчевҫӗсем шел пулин те калаймарӗҫ, мӗншӗн тесессӗн вӑл каласси вӗт-ха пӗтӗмпех материалтан тухать. Материал пулмасассӑн, текст пулмасассӑн кун пирки калама йывӑртарах. Вот Мӑнкӳрӳ такмакне ҫырса илнӗ Николай Иванович Егоров профессор вӑл тӑваттӑмӗш томра пӗрремӗш пухурах тухрӗ. Ӑна кӗртнӗччӗ тулли вариантне. Вот кунта паттӑрлӑх юмахӗсенче Антон Салмин калакан шухӑша вот ҫак япаласем питӗ паха япаласем шутланаҫҫӗ. Но фольклорта ӗҫленинче тата мӗн калас килет ман. Геннадий Федоровича пула чӑваш халӑхӗ чӑваш историллӗ кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ япаласене чӑвашла вулать. Калӑпӑр, Ибн Фадлан ӗҫне эсир куҫарса патӑр. Ҫапла вӗт-ха? Ӑна чӑвашла Геннадий Федорович куҫарнӑ. Вӑл шӑпах эсир кӑларнӑ революцинчи чӑваш литература кӗнекинче. Куракансем Ибн Фадлан камне пурте пӗлсех каймаҫҫӗ пулӗ, каласа хӑварӑр кам вӑл. Ибн Фадлан вӑл чӑвашсем ҫинчен вуннӑмӗш ӗмӗрте очерк. 922-мӗш ҫулта Атӑл ҫине килнӗ араб ҫынни тейӗпӗр. Вӑл кунта килсе шӑп чӑваш патшалӑхӗ, ну, Пӑлхар патшалӑхӗ вӗсем ун чухне ислам тӗнне йышӑннӑ официаллӑ ӗнтӗ. Вот ҫавӑнта йӑли-йӗркине, мӗнле пӑлхарсен пурнӑҫӗ пирки йӑлтах ҫырса хӑварнӑ. Эпир хрестомати кӑларнӑ чухне юмартпа шухӑшларӑмӑр та, пире кайран яка чӑвашсем вӑрҫрӗҫ унта. Мӗн тума ку чӑваш литератури мар вӗт? Анчах тетӗп, пӑр-ха, чӑвашсен пурнӑҫне ҫырса кӑтартнӑ кунта. Вара юмарт куҫарчӗ те чӑвашла, кӗртрӗмӗр вӑл халь те питӗ лайӑх, хитре палӑк темелле. Ҫавӑн пек япаласем нумай. Апла пулсассӑн. Унта Август сӑмахӗсем пур, пӗр вырӑна яхӑн вӗсене литература тексчӗ теме те пулать. Ҫапла, ҫапла. Вара, Виталий Григорьевич, эсир Геннадий Федорович Юмарта халалласа питӗ чаплӑ поэма ҫырнӑ ҫавна пӗлетӗп эпӗ. Ҫавна вуласа памаллах пуль паян. Пирӗн халь вӑхӑчӗ те юлмарӗ пуль, анчах та вот эпӗ ҫакӑн пек ҫыртӑм, кӗскетсе ӗнтӗ. Кӗскетсе те мар, вуласа пар, йӑлтах вуласа пар, мӗншӗн пӗрре илтнӗ те. Пайри туссем, тавах пурнатпӑр, юлас марахчӗ пӗр-пӗччен, ҫуллен сайраланса пыратпӑр, тесеччӗ Хусанкай пичче. Ҫук ӗнтӗ Кириле, Васан та, Питех те ӑслӑ Жорж Якур, хунатпӑр-ха, епле пулсан та ӗҫӗмӗре тӑсаҫҫӗ, кур, ҫамрӑксене калать. Эпир те ытларах та ҫуннӑ, персе пӑрахӑр таранах, эс каланӑ хӗрхи. Пире ун чух камах ыр суннӑ, суранӗ чӑн та тарӑнах. Тимӗрҫисем пуҫран шаккарӗҫ, Вӗсен ҫитейнӗччӗ ыйхи, хытах шавларӗ Шупашкарӗ. Юмарт та, континент, Айхи. Ҫӗнелнӗ чӑнлӑхӑн ҫыранӗ пӗр ҫывӑхра, тепре инҫе. Чӑваш мӑнаҫлӑхне шыранӑ авалхинче те, хальхинче. Тӗпчевҫӗсем паян та пур-ши сана вӑркатнӑ ҫав хавха? Е ытларах ҫунатпӑр пыршӑн, тен кӑмӑллатпӑр хывӑха? Каланисем йӑлтах чӑн мар та, сан йышшисем ҫавах сахал. Кӗрешӳри ӗҫчен юмартӑм, эс маншӑн халь те идеал. Кайран шухӑшларӑм та сахал тет ҫавах сахал. Кӗрешӳри ӗҫчен юмартӑм, эс маншӑн халь те шур сухал тесе тата хитререх пулатчӗ. Идеал вырӑсла сӑмах. Шур сухал. Юра, тавах. Тавах. Тӳлетсе пур хӑвӑн экземплярунта. Тавах, пур, пур. Ну, Геннадий Федорович ӗҫӗсене халь тишкерсе, ну, пуҫтарса ӗнтӗ Геннадий Федорович ӗҫленӗ ӗҫсене пуҫтарса кунта библиотекӑпа гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ пӗрлехи ӗҫ те кӑларчӗҫ. Унӑн ӗҫӗсен биобиблиографический указатель кӑларчӗҫ. Енчен те куракансене кама та пулин кӑсӑклантарать пулсассӑн тархасшӑн эсир ӑна килсе вулама пӑхма пултаратӑр. Геннадий Федорович, сӑвӑҫ пулнӑ май тархасшӑн вуласа парсамӑр хӑвӑрӑн пӗр-ик сӑва. Курак тӑманӗ. Кӑмӑл ҫавӑннӑ сӑмах-ши, те йӑли ун ҫавнашкал, хӗл пуҫларӗ юр тӑкмашкӑн, юрӗ-юрӗ кӑмӑшка. Шурӑ тӗнчере утатӑп, шурӑ юр куҫа шартать, шурӑ кун кӑна куратӑп, юр кӑна юхса тӑрать. Кураксем эппин килеҫҫӗ ҫуркунне хыпарӗпе, вӑрттӑнрах иккен ҫитеҫҫӗ ҫак тӑман хӳттипе. Сас параҫҫӗ, туйӑнаҫҫӗ ҫывӑхрах кӗтмен хутран, йӑмрасем те тунсӑхлаҫҫӗ кайӑксем кунта ҫукран. Вашаватҫӑ пулӑшатмӑн, сивӗхел пирӗнпеле, чыс тумашкӑн тараватмӑн юлашки юрӑпеле, чыс тӑват курак тӑманӗ, шеллемерӗ пурлӑхне. Курӑр, курӑр тет ан манӑр шурӑ юрӑн ҫурине. Геннадий Федорович, чаплӑ юбилей ячӗпе сире тепӗр хут саламлама ирӗк парсамӑр. Вӑрӑм ӗмӗр сире, сывлӑх сире, чӑваш халӑхӗшӗн тата нумай-нумай ӗҫ тума сунатпӑр эпир сире. Пурте тавтапуҫ сире, эсир пурришӗн. Сире те, хисеплӗ хӑнасем, паянхи передачӑна килнӗшӗн, Геннадий Федорович ҫинчен каласа панишӗн сире тавтапуҫ. Эпир вара сире аса илтеретпӗр. Пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Виталий Григорьевич Родионов, поэт, фольклорист, текстолог Геннадий Федорович Юмарт пулчӗ паянхи юбиляр тата Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Галина Геннадьевна Ильина пулчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.